Büünkü programamızın kahramanı Lübov Petrovna İvançeva. Bu insanı biler hem tanıyêr diil sade Çadır kasabasının yaşayannarı, ama bütün Gagauziyanın yaşayannarı da. Birkaç yıl geeri Lübov Petrovna gerçekledi büük hem önemli bir proekt, angısı büün çalışêr hem kolaylıksız uşaklara, hem onnarın ana-bobalarına yaşamaa kuvet verer. Lübov Petrovna bizä çok yardımcı oldu. O bizä deyni bir, nicä bir ayoz bizä çok yardım eder herbir iştä bizi, o bizi pek sevindirer. Bizä maksimum kalsa, biz oturacez evdä, maksimum bir erä çıkamayacez, a bölä o bizä deer: gelin buraya, gelin, maksimum burada açıldı bir ţentr, maksimum burada çalışalım biraz. Çok sevindik. Çok burada uşaklara deyni pek islää, maksimum bölä oturacek evdä telefonda sanki. Evdä üürener, ama buraya geldii zaman taa interes çocuklara. Tanışêr çoyunnan burada biri-birlerinnän, lafedêrlär, buluşêrlar, konuşêrlar, buradan olêr. Uşaklar. Ne zaman siz tanıştınız Lübov Petrovnaylan? Biz barabar uje 5 yıldan zeedä var, 5 yıl var. O bizä pek yardım eder insan, pek ürektän bir insan. Merkezin açılışından taa Lübov Petrovna onun çalışması için bütün kuvedini koyêr. Bu işi başarılı gerçeklemää ona yardımcı olêr Allah, nışannêêr Lübov Petrovna. Söleyecäm, o diil benim kuvedim, no söleyecäm açıktan, ürektän, ani Allah verer bana bu kuvedi, düşüneräk ili yaparak bu işi, götüreräk bu işi, zerä göreriz, ne kadar çok var bu uşakların zorları, bu anaların umudu, ani o uşaklara deyni bu ţentr yardım olêr, hem dä bu uşakları ilerleder, nicä kuvettän, nicä поведенчески, bän dä ondan savaşêrım nicä kuvetlenmää dä yapmaa bu işi, ilerletmää ötää dooru. Kaç uşak büün gezerlär merkezä? Büün 35 uşak bizdä, angısı te gelerlär saatlarında kabletmää bu reabilitaţiya. Hepsicii bizdä onnar 55, ama 35 uşak, ani в период школьного, onnar gelerlär buraya в центр, angılar sabaalän, angılar üüledän sora, savaşêrız nicä götürmää o uşakları. Gündä altı-sekiz uşak her gün geler bu reabilitaţiyaya. Kaç uzman işleerlär? Hepsi mi uzmannar var sizdä? Bizdä iki insan çalışêr, nicä Alöna Födorovna hem dä Natalya İvanovna, angılar işleerlär bu uşaklarlan, nu, her gün 8-dän 5-ä kadar. Analar, bobalar nicä bakêrlar bu işä? Analara deyni bu büük yardım, sevinerlär, ani var bu ţentr, sevinerlär, ani uşaklar gelerlär saadında, kablederlär bu reabilitaţiya. Biz dä ürekleneriz, ani onnar getirerlär, onnar bilerlär, ani o uşaan zorunda, te bu vakıdı geler, kableder o proţedurasını, zanятiyasını, da görersin, nicä onnar da sevinerlär herbir adıma uşaan ili упражнениесинä, angısınnan заниматься olêrız burada, ili o uşaan podviginnän, ili o uşaan, ani yapêr o işi, ili o zadaniye, da o uşak da seviner, mamusu da seviner, ani o uşak çalışêr, nu, заниматься olêr burada. Lübov Petrovna, bir yıl öncä, açan bän bitki sıra bulundum bu merkezdä, siz düzgüdärdiniz, ani merkezin alt katı, garajı, orada da yapılsın odalar. Büün biz geldik, şaştık, burada da odalar yapılı. Şindi ne iş için düzgüdersiniz? Biz akına sevindik, açan ilk kat bizdä açıldı da biz sevinärdik, ani orada çekettirdik bu işi. Ama altınkı kat, nicä garaj, nicä burası pek diil dä ii помещение, даже primar da söledi, что orada pek kötü, no biz görärdik, biz duyardık, ani var nicä onu da ilerletmää ili yapmaa, ani uşaklara yapmaa taa büük zal, neredä taa çok var nicä упражнение yapmaa. И, конечно, bizä yardımcı oldu genä посольство Словакии. Bän yazdım orayı genä bu zor işi, ani uşaklar zeedelendi, ani biz göreriz, ani lääzım taa büük помещение, da onnar genä bizä verdilär bu grantı. Da biz pek sevindik, ani biz girdik sroka, nicä 6 ayın içindä açmaa onu. No biz 4 ayın içindä biz уже tamannadık onu. Da, конечно, biz даже ilerlettik nicä açmasını burasını, da açıldı bu первый этаж. Bir yıl уже nicä biz işleeriz bu первый etajda, te podvalnıy pomeşçeniyada. İleri dä isteeriz ilerletmää, ani bizim var zorumuz, teritoriya bizdä pozvolät etmeer, nicä uşakların kalkmaa o tarafa, ilk kata, ili bu taraftan çıkmaa ilk kata, her erdä basamaklar da uşaklara deyni zor. İsteeriz teritoriyayı благоустроить etmää, isteeriz pandus, isteeriz krışi, ani örtü pek, nu, eski, da bizä onu da lääzım ilerletmää, ani yapmaa gözäl, ani olsun по всем стандартам самого здания, которые соответствуют этим детям, которые находятся здесь. Потому что bizä даже посольство Словакии, nu, nicä, yaptılar как замечание, что bizim krışa соответствовать etmeer bu zdaniya deyni, burada bu uşaklar, çocuklar, kötü, ani şiferlän, hem dä kötü, ani eski krışası. Nu, umutlanêrız, ani bulunacek bizä genä nesoy proekt ili nesoy insannar, angılar yardımcı olacek da biz dä ilerledecez bu işi. Pek büük zorumuz var, ani bizä olsun taa speţialistlär, nicä logoped, nicä вспомогательные воспитатели ещё. Очень, очень большая нужда, чтобы olsun onnarın da nicä zarplataları, ilerletmää, taa çok uşak kabletmää burayı, hem dä taa çok iş ilerletmää bu ţentrada. Taa çok uşak kabletmää dediynän, lääzım nışannamaa, ani Lübov Petrovna hiçbir uşaan problemasının yanından geçmeer, onnarın can acısına dayanamêêr. Bu olêr sebep ona, ani o kendi evindä bu uşakları toplayıp, ayaa koymaa savaşêr. Kendi evinin kapularını Lübov Petrovna GRT kanalına deyni dä açtı. Saygılı seyircilär, reabilitaţiya merkezindän sora Lübov Petrovna teklif etti bizä kendi konaana da. Açtı GRT kanalına deyni kendi aylesinin kapularını, biz büün bulunêrız onnarda evdä. Hem isteerim bu iş için sizä ayırıca saa ol sölemää, Lübov Petrovna, ani açtınız üreenizi, açtınız kapularınızı da kablettiniz GRT kanalını büün sizdä. Sizä dä saa ol söleerim, ani genä buluştuk, genä isteersiniz efirä çıkarmaa benim aylemi dä, teşekkür sizä söleerim. Lübov Petrovna, bän açan herzaman sizinnän buluşêrım, herzaman siz beni şaştırêrsınız. Herzaman işiderim, te almışlar taa bir uşacık. Te taa bir uşacık almışlar, bu uşacaa yapmışlar bir operaţiya, bu uşacaa lääzım yapsınnar bir operaţiya. Hepsini savaşêrsınız toplamaa kendi yuvanıza, hem diil sade toplamaa. Hepsinä savaşêrsınız yardım etmää, ayaa kaldırmaa, büütmää. Sizin üreeniz neredä bu sıcaklıı koruyêr? Neredän siz alêrsınız bu kadar kuvet? Vardı o gün, açan biz adamımnan düşündük bu yola çıkmaa, ani olmaa ana-boba uşaklara, angılar kalmış üüsüz. Biz çok düşündük, bunu geçirdik çok kafamızdan, nesoy olacek, nesoy biz onnarı büütecez, nesoy olacek o uşaklar, neredän olacek o uşaklar. No büünkü günä geräräk biz göreriz, ani herbir uşaan yolu bizim aylemizä Allahtan. Herbir uşaan yaşaması ili судьбасы особенный. İlk uşaklarlan biz gördük zorluu hastalık tarafından. Nicä sölediniz, ani operaţiyalan, hastanelerlän çok biz gezdik, çok savaştık o uşakları saalıklarını doorutmaa. No уже üçüncü, nicä bizdä oldu ölä желание üçüncü kerä almaa taa uşak, no diil ani o uşakların zoru vardı hastalıklarından, ili ani annesi öldü, ili naş, no zorlukları vardı, ani uşaklar risk, Korkunç altında mı bulunardılar? Ondan riski nesoydu, ani anası hastalandı, yaptılar operaţiya, da o çıkamadı o hastalıktan. Yaptılar 15 kem operaţiya, no açan уже 15-inci kem yaptılar Kişinövda o operaţiya, nicä kovid yılında bulunarak, anası o uşaklan geçildi kovidlan. Ensämedi onun hastalıı, kovidi da o geçildi. Kaç uşak kaldı bu ayledä? Üç uşak kaldı, na beş almadan. Da açan o uşakların oldu bu büük, büük kahırları, gömdüktän sora anasını uşakların biz barabardık. Da uşaklar o kadar dedilär, biz taa ötää dooru yaşamamızı isteeriz geçirmää sizin semyada. İsteeriz, ani kimsey reşat etmesin bizim semyamızda, bizim sudbamızı. Biz isteeriz, ani kalmaa sizin ayledä. Bizä deyni bir büük, bir büük zadaçaydı. Hem dä bir büük reşeniye vardı. Bizdän zavisit etmeer, siz kalasınız bizim semyada. Bizdän, nicä biz istediimiz pek geçmeyecek. No nicä sizin var jelaniyanız kalmaa bu bizim semyada, biz kayılız, no nicä geçirecek bu voprozu, nu, organı opeki. No büünkü günä deyni söleeriz saa ol, ani organı opeki dä çıktılar karşı bu uşaklara, angısını kıymadılar. Zerä biz 6 ay yaşadık o uşakların, poka anaları onun bolniţadaydı. Biz nicä ayleydik uje. Onnar bizdä bulundular ţentrada, no sora açan biz gördük, bu pek zor vakıdı ili hastalıı annesindä, bän annadım, ani bizä lääzım taa yakın olmaa uşaklara. Ani uşaklara da yakın olsun şkola, uşaklara da olsun nicä aylä gibi bir örnek. Ani uşakları da üüretmää duvuylan, nicä yaşamaklan, ani durmaa в проломе за маму, da biz savaştık barabar olmaa bu 6 ay. No oldu, ani всё же anaları öldü da biz genä yaptık bu шаг веры, da, чтобы kalsın uşaklar bizim ayledä. Büün sizin aylenizdä kaç uşak var? Büünkü günä sekiz uşak. Biz deeriz genä şükür Allaha, ani Allah verer kuvet, Allah verer bizä duyguyu bu üüsüz uşaklara, ani olmaa onnara bir dayak, bir erdeki yaşamayı geçirmää nicä anaylan, bobaylan. Söleyecäm, ani biz, düşünäräk büünkü günädän, bekim çıktı, nicä benim adamım, açan düşünärdik, ani alacez uşak, üüsüz olsun bizim aylämizdä. Bän istärdim bir, ama benim kocam dedi 10. Da bän o kadar ozaman şaştım, ani bän kayılım, bän isteerim bir uşaa deyni olmaa, ani üreemdän geçsin, te o uşaa deyni, te o uşaa deyni olayım bir ana, büütmää onu nicä Allaha deyni, hem dä olsun yaşamasında onun hepsicii islää. Nu, naverno, onun lafı taa çok geçti. Açan o dedi 10 uşak. Koneçno, düşünäräk, ani 10 uşaa almaa hem dä başka aylälardan yapmaa, toplamaa bir aylä, o diil ilin iş, o bir служение gibi, ani örnää göstermää ili koymaa onu o koleyä, angısı götürecek islää yola. Da büünkü günä deyni 10 uşak, ani biz aldık aylämizä. İkisi uje evli, uje sekiz taa evdä. İstärdim sormaa, onnarın kızlar mı evli? İki kızçaaz evli, iki kızkardaş. Evlendilär, onnarın var şansora uşakları da. Birisindä üç, öbüründä dä bir. Aha, onnar ne kadar sık gelerlär babuya hem däduya? Nu, Çadırda kızçaazımız, ani evli, o почти her pazar bizdä, bizimnän. Nu, afta arası da üzleşerlär, babuşum da pek geleceklär. Bizdä nezaman toplantı, nicä день рождения или праздники, мы herkez barabarız. Sizin kendi uşaklarınız bu haberi, sizin iki çocuunuz var. Sizin kendi uşaklarınız bu haberi almaa taa uşak ayleyä nesoy kablettilär? İlk uşakları açan biz aldık, onnar akına görärdilär, ani var bu zorluk, var bu нужда, ani o uşaklara deyni olsun aylelär. No şindi Açan başladı uje ikinci partiya uşaklar, üçüncü partiya uşaklar, ikinci çocuum deer, neujeli başka aylelerdä, nicä, yok nicä dä olsun, ama onnara deyni ana-boba. Bekim dä var ölä aylelär, angıları isteerlär. No bän o kadar kocamnan nicä lafederiz, angı uşak gerer bu aul içinä, biz onu kablederiz nicä Allahtan. Da isteeriz, ani onnar da bilsinnär bu yaşamasında, ani Allah da düşündü onnarı, da Allah, nu, brakmêêr onnarı da, onun kuvedinnän bizim uşaklarımız da savaşêrlar onnara olmaa nicä batü, ani göstermää onnara örnek yaşamasını. Dima pek çok yardım eder uşaklara, uje te, ani uroklarlan, ili nicä Kostya bizdä gider futbola, o nastavnik, futbollan savaşêr onu örnek göstermää ona hem dä направлять etmää на тренировки. Da göreriz, ani onnar da nicä savaşêrlar onnara deyni olmaa nicä bir aylä. Lübov Petrovnanın evi büün dolu uşaklan. Herkezinä deyni o bulêr vakıt, kimä uroklarlan yardım etmää, kimini sevmää, kimilerinä dä nasaat vermää. Она добрая, хорошая, любит нас. Она заботится о нас. Всё делает ради нас. Целеустремлённая. Да. Она сделает всё то, что поставила перед собой. Постоянно выполняет свои цели. Что бы ты ей пожелала? Терпения, потому что сложно на самом деле воспитывать очень много детей. Я бы её благодарила за то, что она долго терпит нас, за то, что она, ну, заботится о нас, любит. И даже если ребёнку плохо, она всё сделает, чтобы ребёнок был здоров. Я ей бы пожелала бы счастья, здоровья, так как сейчас нелегко в семье, много детей. Siz neredän alêrsınız kuvet? Nu, bu kuvedi, bän inanêrım, nicä Allahın lafını okuyêrım, ani ne yapêrsınız, yapêrsınız bana deyni. Nu, inanêrız biz onu, nicä Allah ölä söleer, no bän onu ölä kablettim üreemä, ani ne dä yapmasam, bän onu yapêrım nicä Allaha deyni. Söleyecäm, ani adamın kuvedinnän bunu yok nicä ölä yapmaa. No Allahın kuvedinnän, Allahlan bän görerim, ani Allah verer kuvet da verer hepsicini naş lääzım, nicä bana deyni, nicä uşaklara deyni. Sesleerlär mi uşaklar, şımarêrlar mı? Söleyecäm doorudan, herbir uşaan var kendi şımarıı, herbir uşaan var kendi povedeniyası da nesoy. İlk günnär, açan uşak düşer, nicä düştü bizim aylä, koneçno, bakarak, nicä o yaşamış, hem göräräk onun povedeniyasını, biz görärdik, ani pek çok запущенность, pek çok, ani almamışlar во внимание и поведенчески, и образовательно, даже и saalık tarafından. Biz herbir işlän столкнулись bu uşaklarlan. И, koneçno, ilk günnär savaşêrız dayanmaa, savaşêrız nicä örnek olmaa, savaşêrız göstermää, ani bizim evdä bölä порядок ili bölä lääzım поступать etmää. O diil kolay uşaa deyni dä, diil kolay yaşayannara da bu ev içindä. Zerä uşaklar te nicä taa büüklär, onnar bilerlär evin örnääni, bilerlär porядоны, a göräräk şımarıklarını, onnara deyni dä zor. Da çok kerä даже удивляться da olêrlar, nesoy o kadar var nicä bu uşak ölä olsun şımarık. No bir gün, açan уже etişer, скажем, до всего уровня, oturêrız за круглый стол da annadêrız, ani bu evin var örnää, bu evin var hozyaini, bu evin var Allah, ani Allahın lafında ölä söleer, что Бог есть порядка и устройства. И всё, что в нашем доме, это благодаря, что biz ondan üüreneriz, ani olsun herçektä порядок. Что в поведении, что в порядке дома, что с домашними заданиями. И, конечно, uşaklara deyni dä, может быть, чуждо geler, no göräräk, что bölä taa islää yaşamaa, bölä taa islää olmaa. Şindi büün dä, nicä как Nu, öncä temizlemää evi, ili toplamaa döşäni, onu kimsey yapmayacek. Onu bän lääzım yapayım. Hem dä herbir, nu, yaşayan bu evdä. Da ozaman olêr evdä pak, ozaman evdä olêr gözäl atmosfera, da gözäl geçireriz yaşamayı bu evdä. Lübov Petrovna, bän isteerim birazcık lafedelim bu sistema için, devlet sisteması için. Büün kolay mı, osa zor mu almaa bir uşacık da terbiä etmää onu, kaldırmaa ayaa? Devlet buna karşı çıkêr mı, osa zap eder mi bu işi yapmaa? Çünkü bän mutlaka bilerim, ani bölä uşakların sayısı var çok. Bilerim, ani aylelerin sayısı da var çok. Nesoy bu sistema işleer büün Moldova devletindä? Nu, nicä усыновитель, o bir büük, uzun yol. Hem dä zor yol, angısına gider o aylä, angısı isteer almaa uşak semyasına. No nicä geldi bu programma, ani kapansın internatlar, da olsun aylelär o uşaklara deyni, angılar kalêrlar te üüsüz ili angıların oldu zorlukları semyada, olmadı örnek analar, bobaların tarafından. Var bu usluga, nicä дом семейного типа, патронатные семьи или родительская услуга. Bizim Gagauziyada, nu, bizim devlet bilä bu programmayı, kurdu bu programmayı, isteer olsun o programma aylelerä deyni. Hem dä uje çok var yardım devlettän, nicä Moldovanın zakonunda bu uşaklara deyni. Bän удивляться olêrım, ani çoyu nicä kayıl olmêêr. Хотя bilerim, pek çok var insan, nicä analar, angılar söleerlär: "Oy, çok günahım var, bän dä bir uşacık kaldıraceydım, bir uşacıı büüteceydim, no korkêrım." Akına da söleyecäm, o dooru, korku var. Zerä bilmeersin o uşaan harakterini, genetikasını, bakarak, nicä kendi uşaklarına bilersin, kendi uşakların, nu, послушный, ili как бы bilersin, ani o uşaana sän, nu как, o senin uşaan. No başka uşaa deyni yok kuvet, ili bilmeersin, ne o uşaa götürmää. Конечно, bu taraftan zor o analara. No bän söleyecäm, nicä kendimdän, если duygu var üreendä, ani isteersin onu olmaa ana, ani isteersin bir uşak büütmää, bän inanêrım, bän onu geçirdim kendim, Allahın elinä verdiynän, o, demeyecäm, ani kolay, no onu var nicä yapmaa. Lübov Petrovna, burada isteerim sormaa, 10 uşak sizä deyni bu eter mi, osa siz ileri dooru da isteersiniz bu işlän zanaatlanmaa? Söleyecäm doorusunu, söleyecäm doorusunu, что bizdä açan altıydılar onnar, biz därdik, eter. No deyecäm, nedän eter, ili nedän deyecäm, ani düşünmedik başka taa uşaklara, ili как бы kafamıza gelmedi başka uşaklar için. Deyni bu ilk uşaklar, altı uşak, biz onnarın risklarını göräräk, oldu ölä, что onnar oldu bizim semyada. No ötää dooru, nicä как дом семейного типа или родитель-воспитатель, kuvedimä göräräk, nicä bän görärdim, ani bän taa var nicä olayım o uşaklara deyni. No düşünäräk, ani neandan sıı nicä, ili kim sıı, ili internattan o uşaa getirsinnär, bän duymadım onu, ani o uşaa deyni, o uşaa, ani geçirer günnäni internatta da gelsin burayı yaşamaa, bän duymadım, ani bän onu var nicä yapayım. No Allahın önündä sölädim, Allahtan varsa da uşak, ne kadar Allah söleyecek, o kadar da olacek. No bizdä ölä oldu, что Diil ani getirsin bizä nicä internattan uşakları ili naşı, no imenno risk. Neredä vardı risk uşaan yaşamasında, te o erdän imenno çıkardı, Allah o uşakları dooruttu burayı. Da. Yoktan mı düşündünüz, bekim, Allah sizin yardımınızlan bu uşaa bir yardım yollardı? Göreräk te nicä o uşaan riskini, ili dä te bu uşakların riskini, nesoy var nicä dä olsun taa ii o uşaklara deyni, bän o kadar düşündüm. Neçin dä, neçin o uşaklar durdu bizdä, nu, 6 ay? Neçin o uşaklar ölümdän sora kendilär dedilär, başka ayleyä istämeeriz bir erä gitmää. Zerä, nu, nicä status uşakların var nicä gitsinnär nicä internada ili dä başka ayleyä. No oldu ölä, что biz onu gördük, что на самом деле Allah istedi bu uşaklara deyni, taa ii olsun onnarın yaşamasına deyni, kalsınnar bizim ayledä. Ani biz onnarı doorudalım nicä Allahın yoluna, da Allah taa öteyä dooru götürsün onnarı. Bu insanın ürää açık küçüünä, büünä. Ukrainada cenk olayları başladıynan, Lübov Petrovna oradan gelennerä dä kendi üreeni açtı, verip onnara yaşamak erini hem iş. Я хочу сказать, что Любовь Петровна — это человек не просто с большой буквы. Я очень часто удивляюсь, как в одном маленьком сердце может поместиться такое огромное количество любви, понимаете? Любви не только к своим детям, любви к родителям, к родственникам этих детей, понимаете? То есть абсолютно ко всем. Она любит всех. И никто не остаётся неуслышанным, и никто не остаётся здесь без помощи. Вот за это ей просто низкий поклон и огромная благодарность. Мы познакомились с ней 18 марта, это первый мой рабочий день в центре. Продолжай, Максим, работать, да. И вот уже мы знакомы год, но друг, вы знаете, наверное, даже вторая мама, а не друг. Это я могу точно сказать и положа руку на сердце, что это даже вторая мама. Она решит все проблемы. Да. Что бы вы пожелали ей? Ой, в первую очередь огромного здоровья. Я пожелаю ей огромного здоровья, я пожелаю ей терпения в её нелёгком труде, потому что та ноша, которая на ней, ну, это тяжело. Мы видим, что это тяжело, и всячески ей пытаемся помочь. Всё, что в наших силах, мы делаем здесь и за пределами центра. Ей, конечно, я как женщина хочу пожелать вечной молодости, жизненных сил, всего самого доброго и всего самого светлого. Это самое главное. Любовь Петровна, siz kendinizi kısmetli sayêrsınız mı? Sayêrım. Ne sizä deyni kısmet? Bana, benim kısmetim, söleyecäm, bän çok kerä düşünärdim, nu, bu voprosa deyni, nedän bän kısmetliyim. Ani bän Allahın uşaa, hem dä ani Allah verdi bana bu sevgi, bu uşaklara deyni. Taa büük kısmet, nu, Allahtan, ili taa büük şennik ili radost yok nicä olsun, açan sän göresin bu uşaklar kısmetli ili bu uşaklar sevinerlär, ani onnarın var aylesi. Benim kısmetim, naverno, uşaklar, açan görerim, ani onnar şen, kısmetli. O benim kısmetim. Büün İvançevaların aylesi kendi annaşmasınınnan, biri-birlerinä saygı gütmesininnän örnek olêrlar herbir yaşayana.